Merhabalar. Bugün zencefil çayı yapacağım. Evet, Burada bir tane zencefilim var. 4 dilim zencefil. Bunları şu şekilde suya, tencereye katıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Mis gibi zencefil koktu. Bir isteğe göre bal, bir limon. Sonra bunu karıştıracaksınız. Ve içeceksiniz. Muhakkak deneyin. Öksürüğe karşı bunu kendim için ve kızım için hazırladım. Şimdi içine bal katacağım ve limon katacağım arkadaşlar.